Mv baac naaiv yie hiuv duqv ga'naaiv hnangv deix nor mbuo mv haiz lorqc naaiv ninh dauh nza'hmien mv buatc nor mbuo camv nyei. Ih hnoi naaiv se benx 9 hlaax 17 oc. Liuz mbuo mienh zoux cing-jaa nyei jauv, cuotv jaax nyei jauv, naaiv yaac mbuo daaih maaih deix mbuo caux zaangc jienv mbuo loz-hnoi nyei zong-zei nyei deix naaic mbuo duqv zoux cing liuz aqv. Nor ih hnoi mbuo yietc zungv ga'naaiv, yie mv deix nyei sieqv caux wuov oc, yie se benx wuov dangc wuonh ei oc. Liuz yaac a'hneiv haic, yietc zungv mbuo muoz-doic gengh hnamv muoz-doic, liuz heuc mbuo yiem go nyei yaac longx, yiem fatv yaac longx. Sieqv caux wuov mbuo, caux jienv ninh mbuo zoux sieqv nyei, zoux cing-jaa nyei hnoi, yaac yietc zungv ih zanc norm ziangh hoc mbuo daaih naaiv, yaac meih mbuo yietc zungv zoux cing-jaa nyei, gengh laengz zingh mbuo camv haic. Ndau wuov daaih yiem go daaih mbuo longc zinh nyaanh, longc guangc ziangh hoc, yaac gengh mv haih haaix nor gorngv ziemx mbuo, mv baac gengh se yietc joux kuv waac laengz zingh mbuo hnangv oc. Liuz lauh daaih mbuo yaac mv duqv buangh doic, mv baac nor ih hnoi buatc mbuo yietc zungv muoz-doic dauh dauh daaih naaiv, buatc mbuo dauh dauh hmien njang, dauh dauh a'hneiv. Gengh yie mbuo yaac zungv a'hneiv haic mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih nyei. Laengz zingh oc yietc zungv mbuo daaih yaac duqv fuqv nzuonx yaac duqv loqc, daaih yaac bun ninh taux biauv, taux naaiv dorngx liuz nzuonx yaac bun ninh taux biauv oc. Daaih cing-cing nyei nzuonx laangh laangc nyei domh nzoih taux biauv. Liuz caux jienv laengz zingh cing-jaa mbuo yietc zungv, cing-jaa naaic se bungx saeng-fuqv orqc. Caux jienv ninh mbuo yietc zungv i hmuangv hmuangv doic, yietc zungv muoz-doic, laengz zingh meih mbuo nyei. Yaac wuov laengz zingh meih mbuo guangc jienv kuv ziangh hoc daaih mbenc loz-hnoi mbuo cing-jaa gorngv daaih. Yaac mbuo dauh dauh ih hnoi mbuo se ei jienv gu'nguaaz zoux nyei jauv orqc. Mbuo i hmuangv gorngv daaih lauh hnangv jangx mbuo gorngv nor, mv baac ih hnoi mbuo se lorz duqv kuv hnoi kuv ziangh hoc mbenc daaih heuc mbuo yietc zungv daaih naaiv. Gorngv daaih houc liuz ninh mbuo se gorngv hiuv duqv ninh mbuo se i hmuangv nyei sieqv meih orqc, caux jienv gauv fuqv nyei wuov mbuo naaic se gorngv benx i hmuangv. Mingh taux ndau haaix dauh hiuv duqv gorngv benx i hmuangv, mbuo yietc zungv gorngv duqv hiuv. Laengz zingh haic oc. Ndau wuov jiex daaih nor aengx tov guangc zuiz bun a'jang mbuo maaih deix taux daaih mbuo yaac lorz mv duqv dorngx daaih zueiz lorz haaix. Naaiv ninh camv dauh daaih, ninh mbuo mbuox lorz haaix, ninh mbuo maaih deix dimv daaih mv nangc, fiev daaih mv nangc wuov cing lorz haaix. Nor mv baac se mbuo yaac hnyouv ndaauv nyei. Laengz zingh haic mbuo yietc zungv hnyouv ndaauv guangc jienv ziangh hoc zuov. Ziepc zongc laengz zingh meih mbuo. Liuz jiex mingh nor yaac yie maaih deix mienh muoz nyei nauz mbuo, miangh mbuo, yiem dieh norm, dieh norm ndau nyei natv caux jienv nyei gorx, yiem jiex nyaam mbuo yietc zungv yiem jiex Seattle daaih orqc. Nor yietc gengh laengz zingh haic meih mbuo guangc jienv kuv ziangh hoc yiem go mv baac mbuo weih mv funx weih go orqc, mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih. Naaiv yaac gengh a'hneiv laengz zingh haic bun meih mbuo gorngv guangc jienv ziangh hoc daaih houc oc. Liuz jiex mingh nor, da'nyeic mbuo dauh dauh nyei naaiv maanc nziaauc maanc nyanc, mbuo maaih ziangh hoc ndaauv nyei. Mbuo maaih deix yaac lauh mv duqv buangh doic, mbuo longc norm ziangh hoc mbuo gorngv duqv daaih naaiv buangh doic. Nor maaih deix gengh camv hnyangx mbuo yaac mv duqv buangh yaac maaih nyei orqc. Laengz zingh meih mbuo oc.